Greetings, ladies and gentlemen. I hope you're doing great today. In our episode of today, we're continuing the provision of tips and recommendations on how to improve your English and make your pronunciation so much better over the course or the span of time of your training. بالحلقة السابقة تحدثت في مجال الاستماع عن كيفية تطوير مهاراتك، ونطينا تقريبا 6 نقاط مهمة في مجال تطوير اللفظ عندك. إضافة لهذا، اليوم راح أنطيك بعض النصائح الإضافية. هذه النصائح الإضافية ممكن تكون كتشجيع لك، ممكن تحسبها كإعادة توجيه لدفة التقدم اللغوي اللي عندك اللي دا تحرزه في مجال تدريبك على اللغة الإنجليزية. النصيحة هذه نصيحة طبعا كلش بها هواية من التناقضات والجدل. الأصدقاء اللي يسألوني أقول لهم دائما اعتمد على اللهجة اللي انت تفضلها وتشوف قريبة من مخارج نطقك، لأنه كل شخص جاي من بيئة مختلفة، فبعض اللهجات واللكنات ما تتلائم ويا طريقة لفظنا. بعض اللكنات واللهجات أفضل. أشخاص يحبون اللكنة الكندية واللهجة الكندية، بعض الأشخاص يحبون اللهجة الأمريكية، وبعض الأشخاص يحبون اللهجة البريطانية، بعض الأشخاص يحبون اللهجة الأسترالية. لكن هل هناك تفضيل للهجة دون الأخرى؟ لا، الكل سواسية، مجرد تفضيلك. بعض الأشخاص يحب يتناول شوكولات، بعض الأشخاص يحب يتناول قهوة سادة، بعض الأشخاص يحب يتناول هوت شوكولات، فكل واحد إله تفضيله. وإحنا نقول دائما بالعربي لو تشابهت الأذواق لبارت السلع. لهذا الموضوع الخاص باللهجة هو موضوع جدلي، لكن نصيحتي لك في مجال تطوير الاستماع بصورة عامة، حاول تسمع الكثير من اللهجات اللي موجودة باللغة الإنجليزية في أفريقيا، اللهجات الموجودة في أمريكا، اللهجات الموجودة في أستراليا. حاول تسمع لها حتى يكون عندك استعداد ومناعة لغوية وتدريب للإذن مالتك، حتى يكون الاستماع مالتك جيد ومرن وسهل. لأن الفكرة الأساسية هو مو فقط تدرب نفسك على لهجة للإنتاج، لكن تدرب نفسك على لهجات للاستماع حتى تكون مستعد أنه تسمع، تتعرف على كثير من اللهجات اللي لفظهم لبعض الكلمات يكون مختلف من منطقة جغرافية إلى منطقة أخرى. Hello, Win. How are you? Very well, and yourself? No, but middling. I don't like this cold weather. What you brought me this morning? You seem to have a fairish load of stuff. Yeah, well, there's a variety in there. Well, this feels like a bake. Oh, well, I'll let you up me and see, shan't I? Anyhow, I'm middling a walk to the Harry, so I'll let you get on. See you. فنصيحتي لهذا اليوم هي ask yourself which dialect of English you want to learn. Actually, بالحقيقة, when you speak English, do you want to sound like you're from America or England or Australia or New Zealand? Maybe Canada or South Africa. Choosing your dialect of English is one of the first decisions to make on your English learning journey. First of all, it will determine much of the vocabulary you learn. For example, English speakers in Ireland use different terms for certain things that English speakers in the United States, especially when it comes to slang. The two most common types of English for ESL students are probably American English and British English, and with minor differences, especially the sound of T, which is, controversial between American and British English. اللي موجود وهذا الاختلاف مو اختلاف جذري، لكن اختلاف في طريقة لفظ الكلمة. وحتى في الولايات المتحدة وبريطانيا منطقة جغرافية إلى منطقة أخرى تختلف في ناحية اللفظ. مثلا بالولايات المتحدة تلفظ هذه الكلمة على أنها whatever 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 whatever. هذه الكلمة أيضا تلفظ بالولايات المتحدة بهذا الشكل lighter lighter. في بريطانيا تلفظ هذه الكلمتين على أنها water and lighter. فأنت إذا تفضل البريطانية أو الأمريكية ما راح يغير من هيكلية الجملة ومن هيكلية لفظ الكلمة، مجرد تركيزنا راح يكون على إيصالك للفكرة اللي تحب. النصيحة الثانية اللي أعتمدها جدا هو لا تخاف من المبالغة في لفظك لبعض الكلمات. فالنصيحة باختصار هي
exaggerate certain sounds and make them bigger. Why do I recommend this? ليش أني أنصح بهذا الشيء؟ إحنا متدربين في اللغة الإنجليزية، ومن ضمن مجال تدريبنا يحتاج أنه نتعرف على كيفية لفظ الكلمات بصورة دقيقة. فإحنا دا نختزل سنين من زمن المتحدث الأم باللغة ونضغطها ضمن مدة الكورس، اللي ممكن تكون 3 أشهر، ممكن تكون 6 أشهر، ممكن تكون سنة. لهذا لازم يكون تدريبنا exaggeration، بمبالغة. هذه المبالغة هي لصالحك. فتدريب مع المبالغة على بعض الأصوات، خاصة الأصوات اللي ما عندنا بالعربي، راح تساهم إيجابيا في إعادة تشكيل اللفظ الصوتي لك باللغة الإنجليزية، وبالتالي زيادة جمالية اللفظ عندك. ولاحظ أيضا أنه مسألة تعليمك اللفظ هي مسألة جمالية قبل لا تكون مسألة تتعلق بأنه أنت راح تقوله بطريقة قواعدية أو ما تقوله بطريقة قواعدية. يعني أنا إذا قلت I want water، وكلمة water لفظتها بالطريقة العراقية، هذه الكلمة قواعديا صحيحة، لفظيا بها إشكال، لأنه أنت ما ركزت على صوت روتك أو صوت RP اللي بهذه الكلمة على وفق الدايلكت الخاصة RP اللي هو received pronunciation. أو أنه مثلا تقول I want this weight to be lighter instead of saying lighter or lighter. أنت ما اخترقت التركيبة القواعدية وعادة تشكيلها في اللغة الإنجليزية، لكن حاولت تلفظ. بعض الأحيان إجا اللفظ عندك صح، وبعض الأحيان ما إجا اللفظ عندك صح. هذه مو إشكال قواعدي، ولكن إشكال جمالي لفظي بحت. القاعدة باختصار: anyone who has acted in the theater knows about exaggeration. Have you ever been on a stage and made a facial expression or reacted to someone else's line, only for your director to yell, "Do it bigger"? On the stage, you have to exaggerate to appear normal to the audience. English pronunciation is the exact same way. Depending on what your native language is and what dialect of English you're studying, you will find certain sounds to be difficult. Actually, I think every ESL student I've met who's learning American English or British English struggles with the American R sound, for example, which is a very common problem among non-native English speakers. هذه مجموعة من النصائح حبيت أشاركها معكم في هذه السلسلة من الحلقات لتطوير وتقديم نصائح لفظية لك حتى تتمكن من إعادة تشكيل لغتك بطريقة أجمل وأحلى. ربي يحفظكم. مدرب اللغة وليد خالد. At the beginning of the 20th century, flight was new. It was not for everyone. It was only for the brave and adventurous. Two adventurers were Charles Lindbergh and Amelia Earhart. Charles Lindbergh loved to fly. He was born in 1902, 1 year before the Wright brothers' historic flight. In 1927, a man offered a $25,000 reward for the first person to fly from New York to Paris nonstop. Lindbergh was a pilot for the United States Mail Service at that time. He wanted to win the prize. He became famous because he was the first person to fly alone across the Atlantic Ocean. His plane was in the air for 33 hours. The distance of the flight was 3,600 miles. There were thousands of people in New York to welcome him home. He was an American hero. He was only 25 years old. Another famous American aviator was Amelia Earhart. She was the first woman to fly across the Atlantic Ocean alone. She was 34
4 years old. Americans were in love with Earhart. In 1937, however, she was on a flight around the world when her plane disappeared somewhere in the Pacific Ocean. No one really knows what happened to Earhart.